Terlumupi madirajai di hula-hula nami dan dia bang raja nami. Hipas doha munaro tu pagunya laman nami jala hipas dohami di dapot tamuna. Arhite nata sakapi sakaptai dioloi amat tanah mertua dia bata. Ditulang nami song-song ni manang diompong nami sa luhud na. Nung atong masetakas biku jalo kami raja nami iolong muna ino. Taruri daw kami di tadok nahot na marisiho por ribu-ribu. Agia mamarhite pangidua datu amat tanah mertua di bata lam tujulan nyari lam tuhot nama panggabian parhorasan dihita namar hula-hula boro atau madapot na diluan nami terlumo bima na diluan ni anak nami dohot permen nami atau Ilyas Das Niroha atau dihata ni boros bir sidohno nami matuhamu na diraja di hula-hula nami saluhuna asa dulu isya paloma parasaran nileang-leang. Horos mahami nama jalo di saluhuna boros pirno ku jalo kami siya kamuna horong ni hula-hula nami tu gabi nama hamuna raja ni hula-hula nami nama ngalian raja nami nung atong masitakas winaking ako berkam tung kitibudo hamuna rotuso asa upasatami jomura na tiyo lao inomon ni rajai iro na tua-tua dak sakop pudo sosako gabi palia dang sudat uhum silayanot tu raja ni hula-hula niba na pasitayanon niba na susadia raja nami asarohami pasato di sebenarnya jari-jari sapul pasapul sadahos si majujung lau pasaton wal natio lai inomon ni rajai pasatai mempertian tuan na rajai pataru mahami mahiteu ni ngonungaminol la pasato sobanami tu raja ni tuduran ni ditulang nami si tanggang na burjo baik idina lai bagus. Malo tumpe songonon na boy hubayak kami mual na tiyo lao pasupon uwas bereje palias mereje na bidangalan ni huli patang doi daw ipyok kamu na tua pakyok kulit lamar dupon akka raja ni hula-hula hula martani ang mahamon na tua matande bata amang raja nami asopyo palkasenok kubek kami lao pasanggap kamu na raja nami gabi na niulan namin, sinurpapahan namin, horos ng pasul maud di kami, asaboy hurik kami, lao pa sa ngapok kamo na tulaw na kasaturos na raja namin. Ato, marutong sa ngope, raja namin nabuhay pa sa kami, las maruhan di badan, las manang rohan itobi. Ato, asa doho na masoli si tua-tua, asa manok ni rasyaltong manamertagwa biro dia. Horos mahamu dari raja di hula-hula namin. Nama jalong mol na tiyo na hupasahat kami, tugabi na mahabigan lang muna. Na mga lian. Doon ba raja nami? Di pasata mo doon mo itiyo. Doon para bunga-bunga tangan namin. Buto kami rok ka. Raja niya mang guru namin nagugumang ulo doon masari. Siyang di ipaso-paso rin bata tudulan niya rin. Gabi na nilda mo na sinurak ka pinahat. Tutunan siya ng hador mau. So ang hadangin na matido rohorang namin. Arirang na mahal tumang na negatan di rubian. Horas mahami raja ni hula-hula mo naman galo. Barlipat ganda mang di hamura din ang guru namin na mga diyan. Matutura siya namin. Hagan naman namin guru namin rato to helang namin te lasro na guru. Gabi ito lang. Gabi matutura. Sa manima ni naroon namin. Dito sa luhod na ate ang karaja namin hula-hula namin. Gabi matuha kay tate. Gabi ma. Jadi sa manima lang para musin namin. Kami na Roma marmeme boro do helang namin. Bolope. Holan na sila na boy kami namin. Akamang guru lasro amo ate. Gabi Oh, lo.
Baik mau sini anak upah si dokter.
di Bogor Hatta sampai Sodaria alami bagi berbahagia si bata susah beliau disukuni hodoa bunyi hehe mau jalan orang mau gak bersurat hidup di luar Tuhan. Oh Tuhan paroban dia si bata susah peyau disukuli hodoa rugi hehe maaf dalam monang maaf gabe marsurat hidup goar butuhan si bata susah peyau disukuli hodoa rugi hehe maaf dalam monang maaf gabe marsurat Tuhan Ile hondo naka bagido Adi perbaga doi di hatana Di Bogor hatta nang peso darida Ala dito di berbadia Si bata susah pelau di sukuni hodoa Bunyi hehe maaf jala morang mau gabe marsurat hidup di luar Tuhan si bata susah pelau disukuni hodoa bunyi hehe maaf jala monang maaf gabe marsurat hidup di luar Tuhan.
Tuhan jangan dong soado jangan dong soado haleluya kamu lagi dua asulto kamu lagi dua asulto nasa tanong kulay kamu lagi dunia nasa tanong kulay dunia asulto
budak rohan itu ho di dia ho di jauhan ho Tuhan ada tolong di dia ho di jauhan ho Tuhan ada tolong jujur sahutangi ho jauh di raman jauh asa jono ilang bumi jujur sahutangi ho jauh di alani parnigohan ini kolupi di dia ho di jauhan ho Tuhan ada tolong di dia ho di jauhan ho Tuhan ada tolong. Cairan nabi hono wa Tuhan manang tu dia pe alawane abang kakai mai rohani dia asa di hari bulan rohani itu ho di dia ho tengok Tuhan ada kolon di dia ho di jauh ho Tuhan ada kolon jujur sahutangi ho jauh di naman jauh asa jono pulang bumi jujur sahutangi ho jauh di alani parbohan ini koluki di dia ho di jauh ho Tuhan ada kolon di dia ho di jauh ho Tuhan ada kolon. Sanjalo una tulang roduho dan witiki na naring ro song sang ame humo sa molero sude berdiri yang hubung talwa oh masih madirim sa tomua dan leleng witiki na naring ro song sang ame humo sa molero sude berdiri yang hubung talwa oh masih madirim sa tomua Horas Tangalan huni Tunido pe Songon hatani na berbiro rohong naga kerajaan yang manggur titinan nubo titinan tinoba may gulak na sohon odi so seria na buta pasaat namin kamang bulu sa Tuhan tamang na mangguhi ang kapasupasuna matututula pasatan na rin hula-hula na Mapahol-pahol na pinasahat mo na yun, Tuhan itarlungo, bima Tuhan namin doon para may namin. Ibaburo muna. Majak ko mabayan, majak ko manang toti. Dilihat Tuhan masilas ni Roha. Dapat na niluan na jala jupang na jinadahan. Ato, asa dahora masuri si Tuwa Raja nami. Asa sinwa portama, mangori suri-suri biyan. Horas mamu na rirajani hula-hula namin ang mga layan. Tugari na mahami na majalo pamuruh muna tulang. Cirebon di mana tulang? Ala nomor parida doma sukon. Baik kamu maju, jangan dengarkan cerita buruk. dengarkan cerita
dekat sama-sama saling percaya. Bersama musik bosan. Bolo panadapan nabak mak. Baik besi tio-tio dan berungu matuah sahatan. Di mata jauh para siroha na sumurung. Ulahan namin di pemadok mauliat itu rupa muali Tuhan. Ala dipakinalahok kami dengan dewasa mga ramotina sa gulmit ni gulong namin. Totok kami di bagas kay pasod do las ni roha. Tar lumobi di bagas sedaryon. Bagas sedaryon mangido kami totok tu rupa muali Tuhan. Di ulan namin alo maruduk do penang. Posto roha nami jong-jong yang mutiroyomu. Denom muda amin na siya koy. Nalaho pakeon ni tar lumobi di bona hasihuton. Ala niya Tuhan di bagas at tongaryon. Lamang alak gugu mahami maritis si pangano sinumun na ready di jolo nami. Jolo paso-paso pangat kami. Sumakarugugo tu pamatang namin lamang muji pasangap po mo na si Tongyo. Hupuji pasangap tayo magwar mo. Mula siya tikyon sa rodi saling liling na. Haleluya. Amen. Bentar lo bagian dia muna raja namin. Kung kami sa tamu-tamu na guro. Nora tu pero pa ni songot tamu-tamu na guro na buhay pa sa dami. Iso pa namin mardupok ka muna di raja ni gula-gula namin. Las maroha muna raja namin. Ato, kasaraho na kasawang sityo ito kasa si titi masukap pa hulong na istiruma. Di tamu-tamu na guro. Nakapasa dami. Amat dari batana pa siya kopot kita sa luna. Aka pa siya masuna. Hei, matutunan raja namin. Jalang ma. Jalang. Hidup. Saya sarap pada sini si bayi kini, habis sampai non. Kenapa baca-baca? Jadi semuanya di keluarga besar naukat dari kami. Bison, upasat kami do, dek saul, dek namok-mok, dek sulu-lulu. Ang giat marhikitan yang nami, marhike dek keon, ululu kamu nanti dulu tuturuan, dapat apa-apa na Roma. Marhiki siya nima, doon nami sa kanilang nagdatuwa, si titi main nasi kopa, kurung nasi rumah. O tiksa sa dia na buat terpasat kami. Dek kasi minunur tu, hamo na kamangkoro nami lo, bolo hela nami. Aslihan niya matari bata, gurang madi hamu pinasuna. Matutu. Jalan. Sabar itu sabar. Ebe datang sahut ay. Apa apa gue? Tidak berbuat. Ano para kau kari? Pasti. Rodo kami tulang usia. Kung siya para datang uji katarwon. Mabuat dengke si mudur-udur dohot itu. Taruh dia taruh. Dohot aik si dio-dio. Sohon ni dong ni dengke ompa tutu. Mangudur honan. Ano pasaran? Tuhamu juluan garon. Do mangudur hoboru. Do kamu may sorma tua.
Idahan nalas las matutul dagingmu, las manangkot dimu, dimulai sadari osape tuna saur matua kadua. Aik si tio main na tutul tio ma jupangmu japalan nalopang, tu dia bihamu mangalaka di perkalanganmu na kadua. Butima atas yang kami siagia, bahasa sahat di solo mainna sahat tu betian. Sonari upasatan ma ikan si mudu-mudu tuhamu sahat mahita gabian jalan horasan. Butima. Terus ngarata bak. Tolong, oke. Nah, Sabar, Abi, sabar. jadi mau latih mah di Tuhan, tak mau latih manang dihita. Nanti di mana? Perjulo udah kok kami di Hamamang baru nami sinabila molope. Kola pere nami dok baru nami nabu upasat kami las maroha mo tiang tulangmu. Rodo akahami akamongmu buru hasiat. Pasahat tentang yang nami tu adu pandiri bata. Ala naung las roha nami merhite-hite, naung macalo paso-paso pardongas tari peok kamu siat Tuhan tak merhite-hite napasona. Ala ni tangiang nami tu di batai buat kami lo dison. Dek kesi mudur-mudur. Di atas ni idahan nalas, di atas ni pinggan nahot. Tangiang nami atau madok las ma pamatangmu, las partodiomu tua katikin aneng ro. Jalahok ma panggabian parhorasa calonmu tua katikin aneng ro. Berehasian doh taburu. Molope songon na botar patu pakatulangmu. Adong didok na tua-tua sakit tidonani toba. Hudung les di rumah. Oti sosadia peon. Dekesi mudur-mudur na botar pasahat kami siap kami katulangmu. Sai Tuhan tama manggohi godang pasu-pasuna. Songoni masih kami ka tulang muna. Marga situ orang partikan ke pasahat kami tamang bro. Jarak kita mah. Mau lihat yang mana aja nabi? Abu habi mana bro? Panjaitan doon ado namin sila sabungan. Tarsigo tu ulun ni kebulak si Marsauli honota. Dos maroha dupat. Omat, tanggo-tanggo tu tulang namin narut. Ulun ni kebulak Tulang narut. do tanggo ulun. Tu hula-hula namin rajay situ morang. Idu timamburu. Pasahat tu Brazil tulang nami Simangutsok. Tulang nami Raja Simangutsok. Omat, tanggo-tanggo tu tulang namin Banjar now. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Martam yang mahita mau liatin ma Tuhan di pasana soranami tuculong sikop do ule honor Tuhan dilingkus wacana terang bo dipakai hami talumohi ma boleh hari suton nami dohot parboru Tuhan didingkan di basami dok kami mau liati tuhu ali Tuhan alani merdala do peka ule honor ali Tuhan alani sikobi ma di bagasar dami do holong ni sekele Tuhan lewat tutong las ni roha talumohi ma di anak do boru nang mancalo pamaso-maso persaripion siang naposomi merhiti huria mieli Tuhan ala ni paso-paso ma anak kon namion gabi anak gabi keluarga nadinggan lahu maulau na kalau maniruham lahu manguduti akka di keluarga ni nasida sudah si kobi paso-paso lihat las ni roha ni nasida di pengantin ng palay kedua na Tuhan ngasih kepami Tuhan masih panganon siang
pasok-pasok do Tuhan di calo kami. Alami Tuhan, pasok-pasok matutong si panganoni, asagabilas rohanami gugunami, lau mabuji pasang ngapokoli Tuhan. Disudia kaya lagi Panginoon nami, upasatan matutangamo, marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Upuji kami maring kanibasam, nahok marodi saliling nililing na haleluya. Amin. Dengan sakarijo muna hamba Tuhan Sirayon 5 dohot ima dihita natuluhur dia imana hita bahan sepakat adong sosial pengerja tu songo dia piamang bah kita na patupahon kita na mancalo jadi idok rohanian dihita akadongan hamba Tuhan Sirayon 5 utusan mahita madok kata tu Bapak dinaong macaro pasu-pasu pardo masaribeon yana penihuriatta perlu mobil di bagas sadariot kopar tu dokon amang padita namin rodo kami tiap-tiap gereja na adong di Tatugledong jadi adong dohu patu pahami dus bulon amang doho inang padita tangyang nami ma tutuhata senggiak ma keluarga na berbahagia di rotuan di hamu par rumah tanggaon mulai sesedarion hot mahamu par saripio muna tu joloano molo petung holan hata mauliate di bagasat tangiang boy bagasat tami sian utusan tiap gereja balas maruhani amang pandita nami perlu mobi di hamuna pengantin baru sonima sian hami hamba Tuhan bahu basatai matu hamuna menyertai acara pernikahan pada saat hari ini. Di sini kami dari Muda-Mudi Jatuhan Golok beserta Muda-Mudi Rayon 5, kami ingin mengucapkan kepada kakak dan abang selamat hari pernikahan atau yang biasanya disebut dengan happy wedding. Biarlah kiranya keluarga kecil atau keluarga yang baru abang dan kakak bangun bisa menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang patut akan Tuhan, keluarga yang selalu mengandalkan Tuhan di dalam pribadi keluarga kecil kalian. Dan biarlah kiranya kakak dan abang selalu mendambakan damai sejahtera dan kasih di tengah-tengah keluarga kakak dan abang. Hanya sedikit yang dapat saya sampaikan bang, karena nggak terlalu pandai dalam mengucapkan kata-kata. Di sini sebagai hati dan orang abang dapat bahagia mendengarkan lagu pujian yang akan kami bawakan ini.
biasa baik. Alang ni permusik nami baik hang musik.
nabagat, buhi tamalak mo na di po punya lama munaw. Tinututo di hamong ang nami, logo kami sugo di siya bolas. Gusto ko ni pinagkangidin namin amang. Kami ko kanunga, sa lahat na hani, sa tumalo na hani. Di hamong kedua nagpalay, kaya agit matuto. Kedua ka nagari si tiro kamu, dito nga ni Uriata, ba't dito nga ni Masyarakat. Ope, gusto ko ni panungagot at pakakami, kamu aman namin, ras marohan muna. Parmusin namin, kakaroon tayo tinisya siya. Setia-setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah balasanmu untuk kasih setianya? Setia-setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoa sampai mati. Sehoras. Langsung baca doa. Leon muna, silua muna natung mace arga. Mau lihat yang di pasang nasorohan nami Tuhan tadi batama nama baloson Tuhan muna akan auli nadinggan margada-gada las ni roha dohot akka panamotan tu akatikin nang roh asa titik masih gopa golang-golang pangarahuna sudia kasih leoloh muna itu hami saya Tuhan tamatong nama gohi pasu-pasuna sudah buti mahami disebut Jadi mah jalan horas dihamu aku punya desa tebi walaupun main berlege-lege tu dulu tadi song mulai bermarupung di batu situ mora di marhite tung mara parsidu di pihitan main di barate partikiano sehingga mak akan tembak kelas ni roha di hita mau lihat ya mak horas ma di hita saluhuna horas ma tutunang di Tuhan kai ala sonang hari ribu-ribuan do tupik di bagas sesadario lima buru nami buruta dohenata di nama jalo pasu-pasu pardonga sari peoni marhite naposoni dewata sejoroni Tuhan kai ngempek kepersiluli tilas ni rohanami ngagudang hujal rohami sinamun di burute siang dia mak tujulan niareon sedongang gabion dongan horas dihela duhuk buruta tupahun namat tari bata tung nasongot dia pe nabuy terpasahan nami sinamot akapara siduli nabuy terpasahan nami tuhamu akapara siduli las marohamu naman jalo songohatan sido dua doro nami dihamu apara siduli nami titinatinopa main na ay gurang basopuna o di susedia nabuy terpasahan nami tong masinamot yakaburutong tuhamu apara siduli nami saya Tuhan kama akan namang goga ka pasu-pasu. Iya, betul. Jalan. Jadi mau lihat mak Usmaro hata dia mulai tujuan mengalusi hata nih hang kita. Wah, di hang narosiatil pulih. Gak bisa nak horas buah ini gak seperti kiano. Tung tama ada honok tama ulat itu adupan itu hata. Alamar dijadikan di basana buita ula no gabelas ni roha di kita alain yang gabe hasang apa do di Tuhan iba jadi songonima nang dibaga seperti kiano dihamu apara siduni nami manakang ginami marga si tangkang ala ni keleng ta marga si nabelong dinaung roha mu manopetak manaruhon sinamok ni buruta na bulurik ala nong saut buruta tuberetaw ala ni namarhamarang gimahita abang raja sitanggap molo di sorra parjulu marhite-hite makamalate onang pinasaak muna siya kami atas nama hanggi muna tulang ni elat taon manang tulang ni beret taon nung ngagok jalalas rohanami di manong pinasamu di masinamok ni burut taon asa tutudo hape songon nandok na kaputa na perjului hamu manggopay pangitubu kami ma anggopay nudun ala ni nung awalas sok kami amang
asada po atong songondok na tua-tua portak bulanin na tangguli dinong macalo silamot tamu hahanggi nami marga si tanggang ala ni gelengta marga si nagbilawon banung adohot kami marga si tumorang songot tulang ni Everett taon maulay ala ni dapat dohonon nami asarirang no namarhanto niagatan ini rubia boras mahami hahamuna marga si tumorang songot tulang ni Everett taon na macalo marsikak margada marihamu patuan ni Tuhan na mga nung atakas be pado pamido babataw tohoma molo di jabu ni babataw bolu si tanggang maho bolu hasian alai molo di julu nami ho bolu si tumorang doho di hamina alani dangadong batasan butuh hami akan nagudang molo adong nasukok di rohan Pangiduan Nabi buru hasian tuhami akan nagudang mo marga si tumorang mazaho parjulu mga luelu ay nung awang kapami ho gabi buru nami buru si tumorang dibaga sa partikianos atau katikinan negro pos berohan nami mulupudan ang pulagudang beronon nami tuho alahu berek kami ang kajol mana pistar jol mana malo doha mo ala emang nabuhape na mga lugaho par rumah tangga no buru dang swadong nahurang muladong nahurang di tonga-tonga ni rumah tanggamu roho marbuah-buah tu hami daina pos maroham radi do hami nagudang mo marga situ morang laho patureho kami di masih dohonon nami alani perhitiano dohonon nami dohata pasu-pasuan ni na tua-tua tuhamu asabit tangin na narumiris dobon na sumarok buru peatong dihamu diris ana petorok dihamu buru peatong torok di masih dohonon nami songonima nang diboto nami dok lain nami songonima nang dihamuna hahad yang giduli nami marga si tanggang ala di geleng taon ala ni dinaku jalo hami titi maraku ni bere nami odo bertaon asa dohonon nami sah sulu tidak butuh bertayan nungahu jalo hami titi maraku nagodangi digongkom tuhata ma parhorasan doho panggabian bohama isido macalo hitan yang masih jalangan Ido, ada surat. Jalo hamu mah. Alani permusik nami. Alang ngaseda rohan nami. Si seda buru hami dipatikin okai maju mang. Musik na tahupan. Sakali maama, aku menjauh. Sakali maina, yang sulit berat. Sakali dihaburan, dengan tanganku bersahudan. Kalau ku berstahu, ingat kami untuk berhari roh amor. Pada putus kamu tulung ibu, tangan pasanto, kegiatan kubur. Kalau ku jodoh muda, nariat melon. Belum dapat aku, belum bisa bermasukan. Di dalam hatiku padaku, bila mata basuh-basuh. Tetap dari haulan, walaupun kau bulan kiri. Sangat kau ibu hiduran, baru sampai di dalam bere. Sangat kau ibu hiduran, baru sampai di dalam bere. Sekali abang, abang berjauh. Sekali berina, tidak soliban. Sekali dihaburan, dengan tangan kau bersahuran. Naruhku berstahu, di anak kami lupa untuk berhabis, jauh Allah. Mendapat kamu tulung ibu moyo. Hai pasangan, titipkan kubur. Kalau ku bermurah, kalian kalau sangat disolu, sangat jadi berbeda. Itu kata juga masih sadarion ada timur doari. Orate mana bisa dibuka. Akas botohamu dinamat calo malas masbon. Anak kota yang sadarion. Sebenarnya Tuhan mah
kapas-pasunan sabi ala namun nga pagtutuloy kita pagtuloy niyan tulak somnari ka markali nagabi mang morkuhan nadulo si tulang dito ang ilo mo siya alami po na ngari ulo jadi urate mak soni mak aro tikina ilo roha minuay so mapain ulos pasamot na din gambon pasamot ko na uli lagi hano sa soni na po dua ada haduk kama katulog sa na dua mahamu lero tamu ito sampai dimut paupo matuto. parmusik namin ay kamu nga asa dia kami ulos pasamot tunay namin at iboto namin Terus bersama Udah kami sehingga zaman tua Pasangan kuat tuh istilah sama Pasangan kuat tuh itu kita lima Bagi tujuan Mari ide ulas bersama Akhirnya kali masih bersama orang-orang Dalam tekesa rumah tua kita Harap itu kan aku mungkin tak kami baru aku masih jua kita lihat karena urat batu deh kita lihat karena urat kita masih di tempat saja tahu lau mahok masih aku tahu masih mahok berapa turun dan turun tuh terbuat Plata berbagai alainya do sedero pari nakiu doa nalas jepe daunok kudu hata tu hitokku selama maito berbahagia nah dapat mumpe tadi ruang muna saya keluarga berbahagia mamung dot lekton dari ulok toy do mula tema dia berjuang meneh saliling karung betang stang sampai berbahagia alana suatu citang kalau namanya kelap mula tema ulok to itu selalu dengar pengerbarang ini Tuhan saya tua mah bapak sudi ibu itu kabar keluarga beho jika kalau petong do urupamu nanti jepiamu berkembang ini nonok kalau tongna mangodupi pe unarong na buni-buni saling takas tulayon sangat dia pe jadi waktu mulai memang ngalilik kamu berhubungan dalam alam ini nama lo yang nama saya tusan nah berkeluarga saling mengerti do alana apa yang malah dengan keluarga nah ngailet Tuhan betul pas basungnya lang ido asa otik nang marah-marah jadi masih tusan na dulu tuturuan orang na punya otik pe jadi pas aku malilik kamu kasih dadan Pesederyon pasabe akan niliwa mo na Tuhan mga sumasuma mo
Saya Tuhan ma amo hai basus sa lilingon. Saya tok mamu dilitadormu maranak dok berburu. Nah, ibe udah tuamu ulah tema. Mari ate matulang. Jago na pitulak ko na paso. Si pangarak tuan do dok helaon ini. Jala ida te binoto di. Nabur julok burukon. Pesongon naik kamu penting ali burjudo. Dalam kopeng agar hutan datongo. Nabur judo na duo. Mangurubi na tua-tuana mangingot at keluarga dari ido seburjuma ho bonuda burjuho helada asa bangga kami akka orang tua muna asa soni do isi tua ma do hono Tuhan muna dua bintang na do miris opun na sumorok anak pede hamu diris baru pede toro Tutulan. balitang mapagabe tumandang ko sa dua ari mina dua do gabe asal makamu bersepau duluan saat solu saat tumotean nung asaw pe di talo hamu pasu-pasu na siya tuhata diling mamangulu saur makito panggabian Tutulan. selain mahami mangulu siya masabi kamu kompak Eh, tuan dulu.